Hello guys, it's me Patel from this side. Today's record is describe a piece of equipment that is important in your room, and sub questions are how you got it, what you use it for, how often you use it, and explain why you think this thing is so useful. So as we cover our first question, I generalize my small stories and it began with, well, to be honest, we live at my grandparents' house and it was too cold and so much traditional church was. 2 years ago, it was around February 2019, we decided to reconstruct our house. We added home theater room and make two-story building. So in this question, in this cue card, I talk about प्रोजेक्टर एंड प्रोजेक्टर मोस्टली होम थिएटर रूम में होता है. So I cover up this idea in this home theater room. Let's continue. So at the beginning, home theater room is new to us. Most used and appreciated technology is the projector and woofer system. We have been using this since last 2 years. So you can say a projector room is new to us and we are using this since last 2 years. Now you can talk about what to use it for. So firstly, you generalize the quality of projector, the interior or outer or the space of projector, how much it requires, and these all things you just need to talk in briefly. The resolution quality of projector is far better than television, and sound system play music in its sixth generation. It all is so magnificent gadgets. Our other rooms are used as usual, but home theater room, particularly this projected hall, can be used for celebrating festivals such as Diwali, Uttarayan, and Janmashtami. So you can generalize where ये प्रोजेक्टर रूम और प्रोजेक्टर किसके लिए यूज होता है. सो सेलिब्रेटिंग फेस्टिवल्स लाइक दिवाली, उत्तरायण, जन्माष्टमी. लाइक कैसे, तो सेलिब्रेशन के लिए हम जब फैमिलीज आर गेट टुगेदर, देन यू कैन से वी वॉच मूवीज और वी पिक्चराइज ऑल पिक्चर्स ऑन प्रोजेक्टर. So we can memorize or we can recall our memories, whatever happens in our this last year or 2 years ago and whatever. You can also add this. We arrange plan to showing movies twice in a month to illiterate children, those who live in rural area and could not afford TV and could not go for cinema. Exactly, the point is, जो इलिटरेट चिल्ड्रन होते हैं और रूरल एरिया में रहते हैं, जिनके पास मूवीज देखने के लिए लाइफ में कभी वो गए नहीं या जिनके घर पे टेलीविजन नहीं होता, तो उनके लिए हम मूवीज दिखाते हैं ट्वाइस इन अ मंथ और वंस इन अ मंथ. सो वो हमारे लिए बहुत खुशी की बात है. हाउ ऑफन यू यूज इट? सो एज आई सेड अर्लियर, we use this projector and audio system for watching movies on weekends. Exactly. So हम weekends पे generally use करते हैं movies देखने के लिए. We celebrate birthday of friends of my friends and anniversary of my parents and their friends too. So second thing you can say, मेरे friends की birthday है या मेरे पेरेंट्स या उनके फ्रेंड्स की एनिवर्सरी है. सो हम यहाँ पे ये सब सेलिब्रेट करते हैं और प्रोजेक्टर बहुत ही लाइक vital role play करता है. Another things you can add this like and yes, when ones of us who get success in their study or business, we definitely arrange celebration party for achieving goals. Exactly. So हम ये कह सकते हैं कि जब मैं और मेरे सिबलिंग्स और फ्रेंड्स who got a good score in their exam, या फिर हमारे पेरेंट्स जो बिजनेस करते हैं या कुछ भी, तो हम जब कुछ ग्रेट करते हैं तो उसका सेलिब्रेशन इन दिस रूम में करते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज एंड एक्सप्लेन व्हाई यू थिंक दिस इज सो यूजफुल. सो फर्स्ट रीजन इज for those children who are unable to go for seeing movies in cinema, so that purpose we fulfill and I am so glad for it. Exactly. So मैंने आपको बताया कि जो illiterate या जो children
जो लोग मूवीज देखने के लिए सिनेमा टिकट्स अफोर्ड नहीं कर सकते या जिनके घर पे टेलीविजन नहीं है, सो उनको हम ये प्रोजेक्टर बहुत हेल्प करता है। और जब वो 2-3 घंटे यहाँ पे स्पेंड करते हैं हमारे घर पे, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। You can add another is we celebrate most of all festival at my home and particular in this theater room, as explained earlier. And major one is celebrating close ones' birthday and anniversary is most appreciated event for us. Exactly. So birthday और anniversary हम यहाँ पे celebrate करते हैं और this projector will most appreciated equipment for us. So आप लास्ट में कवर अप कर सकते हो कि एंड दिस विल क्रिएट हार्ड बॉन्ड्स बिटवीन टू फैमिलीज। एग्जैक्टली। सो कह सकते हैं ना कि कुछ इवेंट्स या कुछ गैलरीज टेक्नोलॉजी का अच्छा यूज करने से हम अच्छे बॉन्ड्स भी क्रिएट कर सकते हैं। सो यू कैन टॉक लाइक वी हैड bunch of memories and we took thousands of photographs in this room. This technology helped us so much. So you can cover up like this कि this projector play vital role in my life or at our home, and we have bunch of memories with this. And you can add further whatever comes in your mind. And thank you guys. If you like this idea, then please comment, and if you got any mistake or any further idea, also comment in this channel. And thanks for watching, and please subscribe. Have a nice day.